Nyoe payah ingat. Bèk kalah surah lom tu. Kadar hajat tidak sampai ke penentuan awai bulan. Hanya penentuan akhir bulan. Nyang muphom meusti hana lôn peuleueh lé muphom. Meunyoe muphom berarti lôn ka lagèe Nawawi. Meunyoe hana muphom, lagèe Madam Yah. Payah syarah. Untuk awal bulan yang muktamad ru'yah. Pajan masa tajak ru'yah meunyoe hana teutujan 30 buleuen likot. Nyan surah. Peue tahu ilèe, surah ureueng droe. Ilmu hisab na pat pakai. Karena yang kuat untuk penentuan awai bulan Hijriah, ru'yah. Pajan taru'yah bak 30 buleuen likot, pajan tateupeue 30 buleuen likot meunyoe hana tapakai hisab. Nyan keuh kadar hajat. Bèk penentuan awal bulan laén dipakai. Kita bileueng uroe tiep uroe. Likot ka lheueh ru'yah, nyan tabileueng taingat tiep uroe. Peu keuh buleuen nyan 30, peu 29, nyan lah. Geuyue ru'yah kan malam terakhir. Buleuen likot kan? Nyoe lé bukon. Buleuen likot boleh jadi 29, boleh jadi 30. Perlu hisab. Ka keu malam 29 dah kalon, na deuh. Keu singoh, nyan na deuh. Kasa, 30, takmil. Ya. Bèk muka-muka lé. Na ureueng kheun keu lôn, karena biasa lôn peugah nyan, sang-sang lôn kontra ngon Abu Tanjong. Madinah. Kan jalur droe, ilôn meujeuet kupitan. Baru kontra. Baru kontra, ilôn pih jeuet. Ya, Abu pih jeuet, tapi berlainan nyan baru kontra kan. Ilôn hana muphom laju. Maka watèe geuteugon lé Abu Tumin na beuet ilmu falak. Meunyoe falak beungèh na, meunyoe ilmu falak. Piôh gila aku. Anggap itu manyang lé, hana tanyong lé. Tapi hukum dasar keudroe teuh ka na, cuma han geutem jeulaih lé Abu. Ya, Abu peutrang ide. Han lazem daripada deuh buleuen di timu, deuh i barat. Lam kitab nyang geutuléh. Padahai deuh i barat payah tafsir, ai wujud. Meunyoe deuh pane deuh, teungeut mandum inoe. I Medan ka deuh buleuen inoe teungeut mandum. Mugreb teungeut mandum keunong corona. Oh deuh. Lazem wujud. Keudeuh meunyoe na takalon. Buleuen ka na, keudeuh meunyoe na takalon. Kadang reudôk. Untuk berpuasa dengan wujud, na dalam Nihayah. Ipeugah lé gob, ilôn na kalon. Ilôn paling beuo lok-lok kitab laén. Lagèe bang nyoe na ureueng peugah lam kitab Nihayah lé huköm dua lom. Lôn mantong nyoe. Meukitab tanyong lôn, peue takalon. Lalu ureueng tu luwa that di tengah. Kalon Nihayah, nyang mumang tu. Nyoe kan, meutuhfah mantong tu, tabeuet mumang. Nakal, nakal. Meuhana habéh tabaca, wa yuradu, ukeue keunoe tapike ka keumah that. Ka simban that surah meunoe, wa yuradu, wa fihi nadrun, ka keumah tu. إن الله وملائكته يصلون.